Абон ажурджыстӕм мӕнӕ сӕры рыстыл. Сӕры рыст алкӕмӕн дӕр зындгонд у. Бирӕ чидӕртӕй фӕхъаст кӕнын байдайынц, мӕ сӕр риссы, мӕ сӕр риссы. Дысон нӕ бафынӕй дӕр мӕ сӕр рысти, нӕ къамбон куысты мӕ сӕр риссы. Афтӕ та алкӕмӕй дӕр фехъусын байдауӕм. Мӕ мӕнӕ ахуыргӕндтӕм куы байхъусӕм, мӕ ахуыргӕндтӕ сас исследованиетӕ аразынц сӕр сӕмӕ риссы, уӕд уыдон исследованиетӕм гӕсгӕ сӕр риссы 150 хуызы. Мӕ сӕ адих кодтой афтӕ: иутӕ дзы сты фыццаг сӕры рыстытӕ, иннӕтӕ та сты дыккаг сӕры рыстытӕ. Фыццаг сӕры рыстытӕм сытӕ хауы. Ис ахӕм сӕры рыстытӕм адӕймаг сӕуылдӕр анерв кодта, сӕуылдӕр амӕстис, мӕ та йӕ сӕр срысти. Ома мигрень. Уыдон сты первичные головные боли. Фӕлӕ ма ис ноджы дыккаг сӕры рыстытӕ, вторичные головные боли. Уыдон та сытӕ хонӕм. Уыдон та сты, адӕймаг йӕ сӕр куы ныццӕва, уӕд вӕййы сӕры рыстытӕ. Адӕймагӕн йӕ давлени куы схиза, уӕддӕр вӕййы сӕры рыстытӕ. Уыдон иуылдӕр хауынц, инсульт ын куы вӕййы, уӕд уый фӕстӕ дӕр баззайы сӕры рыстытӕ. Уыдон иуылдӕр сты дыккаг сӕры рыстытӕ, вторичные головные боли. Мӕ бирӕ хатт хостӕ фӕнуазын байдауын, фӕлӕ нын уыцы хостӕ нӕ сӕры рыст нӕ фӕисын байдауынц. Мӕ ма сбадӕм уыцы хостыл, мӕ сӕ ма нуазӕм, фӕлӕ байхъусӕм нӕ организммӕ, ме ахицӕн кӕнӕм, цыма нӕ сӕр цӕй тыххӕй риссы. Уый тыххӕй мӕ сӕр арӕх фӕриссын байдауы. Сӕры сосудтӕн уынгӕг куы вӕййынц, сушение сосудов головного мозга. Бирӕ хатт вӕййын байдау мӕ сӕры кистатӕ вӕййы. Бирӕ хатт вӕййы ӕмӕ джы Хуыцау бахизӕд, алчидӕр нӕ нӕнизӕй фӕсӕрӕд, фӕлӕ джы вӕййы опухольтӕ дӕр. Сӕр фӕриссы арӕх прединсультный состояние-тӕ куы вӕййы, прединфарктное состояние. Мӕ уый тыххӕй нӕмӕнгӕ хъуамӕ фыццаг басӕм дохтырмӕ ӕмӕ йӕ дохтырӕн бамбарын кӕнӕм, мӕ дын дохтыр рафысджени хостӕ. Уый ӕддейӕ ма ис мӕнӕ кӕрдӕджытӕ дӕр, кӕцытӕ ӕххуыс кӕнынц сӕры рысты рӕстӕджы. Фӕлӕ уал уӕддӕр нӕмӕнгӕ хъуамӕ дохтырмӕ басӕм, мӕнӕ нӕ дохтыр базона, сӕмӕ риссы нӕ сӕр. Сӕры сосудтӕ дзӕбӕх куыннӕ кусынц мӕ сӕ туг дзӕбӕх куыннӕ фӕсӕмбайдау. Сужение сосудов головного мозга. Сӕр риссы йе тынг. Остеохондроз куы вӕййы, уӕддӕр та сӕр риссы тынг. Мӕнӕн уый тыххӕй мӕ бон у мӕ уын зӕгъон мӕнӕ ахӕм рецепт. Кӕсынӕн сисджени нӕ сӕры рыстытӕ иу боныстӕй дӕр. Мӕнӕн нӕ давление дӕр снормализовать кӕнджысты. Кӕд нын бессонница ис, уӕд нын нӕ бессонница дӕр сраст кӕнджысты. Ерын кӕд уӕ цуры ручкатӕмӕ гӕххӕтт исы, уӕд уӕ бон у ме афыссат. Уый тыххӕй мӕ мынӕй ӕз тынг сындӕггай зӕгъджынӕн. Ме алчидӕр суспеват кӕндженис ныффыссын. Аразӕм афтӕ. 100 миллилитр нӕ хъӕуы настойка валерьяни. Уӕййаг ис. Аптекаты дӕр и. Нӕ бон у, кӕд нӕ зивӕг кӕнӕм, ӕдӕй уӕлзӕгӕн нӕхӕдӕг дӕр ӕртонӕм уыцы кӕрдӕг, мӕ сӕ нӕхӕдӕг саразӕм, мӕнӕ ныджысты ноджы хуыздӕр. Настойка эвкалипта, уый дӕр 100 миллилитр. Настойка пиона 50 миллилитр. Ардӕм ма нӕ хъус сдарӕм ирын. Настойка пиона 50 миллилитр сӕй тыххӕй у. Уый тыххӕй мӕ настойка пиона адӕймагы нервтӕ кӕны сабыр. Уый тыххӕй уый фӕкъаддӕр кодтам, цӕмӕй уый уа цъусдӕр. Настойка пустырника 100 миллилитр. Настойка мяты перечной 50 миллилитр. Перечная мята у мӕнӕ хуылызы бынӕтты шы едзайы быдырты шыпит назайы. Хай хуыйны перечная мята. Фӕлӕ йын куыннӕ уа, уӕд хӕзарон, хӕзарон мятъайӕн дӕр ницы у. Настойка боярышника 100 миллилитр. 10 штук гвоздики. Уый дӕр уӕййаг ис. Одна столовая ложка меда. Иу хӕрӕнуидыг мыд. 10 грамм порошка имбиря. 10 граммы та имбирь. Хадон иуылдӕр схӕццӕ кӕндзыстӕм иумӕ. Ныккодтам сӕ авгӕй мигӕнӕны. Мӕ сӕ бавӕрдтам талынг ран. Рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ иуӕй райсдзыстӕм, ссӕгъддзыстӕм ӕй, мӕ та сӕ фӕстӕмӕ бавӕрдзыстӕм. Афтӕ рацӕудзӕни дыууӕ къуыри. Дыууӕ къуырийы фӕстӕ райсдзыстӕм ацы смесь мӕ йӕ хӕрыны уидыгӕй хӕрдзыстӕм бон ӕртӕ хатты. Мӕ йӕ фендзыстӕм, куыд дзӕбӕх уыдзыстӕм, гьӕуи. Сӕры рыст дӕр фесӕфдзӕнис. Нӕ давлени дӕр сдзӕбӕх уыдзӕн. Кӕд ацы хосы нозыны размӕ махӕн зын уыди нӕ бӕрзӕй иуырдӕм азилын кӕннод иннӕрдӕм разилын, уӕд ӕй фӕхатдзыстӕм, уый дӕр нын кӕй фенцондӕр уыдзӕнис, ӕви? Фӕхатдзыстӕм ма ноджы гьӕуи дӕр, мӕнӕ кӕддӕр кӕд нӕ зӕрдӕ джиз дардта мӕ нын спазмтӕ уыди, уӕд нын уыдон дӕр сисджын. Мӕ нӕхи афтӕ тынг дзӕбӕх фӕхатдзыстӕм, уый тыххӕй мӕ Алкӕцы адӕймагӕн дӕр йе нӕниздзинад лӕууы йӕ нервтыл. Мӕ махӕн нӕ нервтӕ сабыр куы нӕ уой, мӕ нӕ нервная системӕ дзӕбӕх куы нӕ куса, нӕ сӕрмӕ туг дзӕбӕх куы нӕ сӕуа, мӕ нӕ зӕрдӕйы тугдадзинтӕ дзӕбӕх куы нӕ уой, уӕд нӕхи къанисна тынг уонгсаст хатдзыстӕм. Афтӕ нӕм фынӕй нӕ йӕхимӕ ласдзӕни. Уыцы рецептӕн гӕнӕн нӕй мӕ уыцы хостӕ мах баназӕм рулыл куы бадӕм, уӕд. Уый тыххӕй мӕ гӕнӕн ис ма фынӕй уӕм рулыл, мӕ уый та мах дзӕбӕх хъуыддагмӕ не ркӕндзӕнис. Нӕй гӕнӕн мӕ компьютертыл куы бадӕм, уӕддӕр баназӕм. Куысты дӕр, фӕлӕ райсом хӕдзары куы уӕм ӕмӕ изӕры дӕр фынӕйы размӕ куы баназӕм, уӕд тынг дзӕбӕх ӕххуыс кӕны ацы рецепт.